Lub sij hawm no ces kuv tus niam tsev wb tuaj txog rau qhov no ces wb yuav los mus cuab npev cuab ntses na. Nej sawv daws kuj sib caum nrog wb mus thiab seb wb yuav mus cuab seb puas yuav mag ntses li cas thiab na yom. Ces lub sij hawm no ces peb yuav mus saib nram hav dej thiab seb qhov twg ho zoo cuab ntses seb dej puas loj li cas na. Tab sis mas tsis tau tuaj, tsis tau tuaj ntev li, xyov zoo li cas li thiab. Mus cuab ntses na. Ub, dej loj heev os. Dej loj loj mas zoo cuab thaub. Peb cuab sis mas dej tsis loj mas. Dej loj tsis muaj ntses os. Tsis paub cuab, dej loj. Pab pab pab, ntuj los nag. Pab nram koj hla kiag nram koj tid ntag. Wb mus ntawd nrad seb zoo li cas. Dej loj tsis zoo cuab. Koj muab zis koj. Koj txhob mus tsuj lawv tej laj kab plam lawm ces koj tau lawm. Ab tsi, yog koj ab tsi. Qhov muag kooj. Puas noj tau a? Cas kuv tsis tau noj dua ces txiv koj li txawv dhau os. Tsam ntsis koj ntog tib teeg tib tug rog rog ntawm koj na. Ho yuav koj na. Pab nrad, pab nrad, mam li xam chaw seb zoo li cas thiab, dej loj tas mus paub cuab thiab. Hnub no fab tshaj yom. Qab na. Ub, txiv koj noj puas tau? Nrad ha. Hnub dej loj dhau thaub. Dej loj dhau ntshe nyob tiam sis mas cuab puag saum ib nta no xwb. Lawv cuab ntses thiab thaub. Pais puag nrad. Pais nrad ntej zog koj seb zoo cas no thaub. No, tej lub pas no mas. Cuab no na. No yog dej nyab xwb thaub, dej no yeej tsis loj mus no, tab sis pais nram ntej zog seb zoo cas. Koj seb zoo cas rau txhob maj, tsam tshuav tej qho zoo tshaj no tsis txaus cuab thiab. Koj yog qub, los koj tso mas cuab, cuab tej no, tej no ze dhau na no ces. Ub, leej twg twb cuab ntej, soj mus ha, mus tom koj ha, puas yog? Twg twb tuaj cuab ntej. Pom mas, pom mas sim rub ho. Ub, tsis mag yom. Yog qub los cov siab. Wb tuaj rau puag ntawm peb zos rau sab nraum no, nraum Nas Qhaib no. Peb muaj Nas Qhaib tsis paub tias xyov txawv teb chaws nej muab hu cas, muaj noog tshaj. Noj noj cov txiv no, txiv qab tshaj. Pov rau qhov qub. Khaws hnab nej ntawm koj. Lub caij no ces nplej twb nkoov kav zaws, nplej twb yuav pib ua plab. Nplej nyuam qhuav ciaj tab sis nplej twb nruj nruj thiab suaj, twb pib koov kav. Ces nplog yeej niaj hnub tuaj cuab tas li ho, thiab me nyuam yaus tej. Lawv nyiam nrhiav noj rau kwj ha thiab. Ab, nyias cuab nyias mas. Ntshai yus cuab ces lawv tuaj suav. Lawv cuab yus tuaj suav lawv li. No ces peb muab hu tom Nas Qhaib no. Tej no nplej zoo tiag, tsaib ub ntawd, tsaib ub ntawd kuv tus txiv tsev, wb tsis tau los ua tsev, wb tuaj mus ua zog tej no. Koj mus tob tob tom koj tsuab tej qhov ntiav ntiav koj, dej loj loj. Kuv tus txiv tsev wb tuaj mus ua zog lo liaj tej no, ces wb tuaj puag pem lub tsev, du daj daj puag pem tuaj yom. Txoj kev tuaj pem tuaj hauv peb lub zos ces ho nyob rov qab rau sab, rov qab rau sab puag tom no, puag pem no, tom lub kwj ha khuv xim lawv ua nees. Yog lub kwj ha no yom, tab sis nyob pem toj pem lawm. Ces wb ho tuaj cuab nram qab deg nram no, es kuv tsis paub tias xyov li cas rau li cas, qhov tias kuv tseem mus vim no ces kuv tsuas qhia tau tias peb cov tsev nyob rov qab rau puag pem no, sab tom no. Ho rov qab qhov no rau sab nram no ces ho tom laj huab thiab, tom cov huab pw hav puag tom, ces kaus kawg nkaus puag tom no, tom kuv tus niam tes taw tom no ces rau sab nraud ces ho tom laj huab thiab no. Ces nws yeej mus li ntawd thiab. Ces peb lub zos ces nyob ncaj ntawm cov xyoob pem rau sab nraud lawm. Ob peb hais cas? Xyoo no cas, xyoo no cas nplog cov nplej no tsis zoo thiab yom, tuag tuag taw yom. Ces nplog rau puas tsis haum thiab cas. Nplej no yeej zoo tshaj plaws thiab, dub nciab puag tod los li. Tom no cuab koj los? Txhob mus tob tob phaj. Dej loj txhob mus tob tob. Nyob los nyob xwb tsis muaj zaub noj, tuaj tej no los txaus txaus ntshai thiab. Muab koj xov tooj kuv cia. Las, muab xov tooj kuv cia tso, ua ntej tso. Maj mam zoo saib na. Dej tob kawg thiab, tab sis twb los nag mus no hnub twb tsis loj kiag yom. Las twb loj ntshe tseem loj tshaj no thiab. Los dej twb tsis loj kiag. Nyuam qhuav li no rau tid, niag dej no yeej loj tsawv thiab. Twb tsis tshua pom loj heev. Koj chob kiag ib tug kab cov nab loj mus koj los. Chob kiag tug kab cov nab loj koj na. Tau koj tias tsis txaus yom, kab cov nab, siv kab cov nab ntau dhau. Koj ces thiab no no. Tej qhov tob tob. Dej daj daj tsis pom. Ua no ces neeg tsis tuaj pom xwb, neeg pom ces neeg hais tsis pom mas. Maj mam zoo saib ob phob tob tob. Zoo li muaj yog tsawg rooj ntxiab nkaus ne. Thaj tsam li plaub tsib caug rooj, tab sis xyov wb cuab puas tag, ntuj los nag thiab, twb yuav tsaus ntuj. Yog mas, koj chim dej loj loj ces dej tsis muab ntaus mog. Txhob mus tej qhov tob tob koj txiv. Txhob mus tej qhov tob tob. Kav liam, kav liam hav nroj no pom koj ntses txawj tuaj kawg dej twb nyab txog. Txhob mus tob tob koj txaus ntshai li. Ne, txhob mus tob tob, pom kiag kiag koj. Ntses hab txawj txawj muaj qhov ntswg qhov ncauj hnov. Es tej ntxhiab ntses koj tsw, nws haj txawj txawj tuaj nws kawg. Tsis zoo thaum caij ntuj nag, caij ntuj qhua, caij ntuj nag ces dej loj loj. Tsis zoo ua dab tsi li thiab caij ntuj nag no. Twb tuaj noj na. Muaj chaj cum tiag tiag li thiab. Ob hnub no mas Nplog cov liaj mas zoo tiag tiag li los, dej mas npws loo los pais. Nplog twb tuaj loj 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 tej ntswg no rau. Koj txiv ua zoo saib na, tsam dej tob tob. Txhob mus ntawm tej ko, txhob mus tej qhov tob tob ko, tsam yus tsis pom ces nyam yus ko taw. Tej niag ntswg no los tau luag taug li. Dej mas loj tshaj plaws li ob peb hnub no. Tab sis mas hnub no dej muab hais los tsis los nag. Yav tsaus ntuj no ces nws poob poob nag me me no. Ntawm koj lawv txoj niag kev ha. Koj lawv txoj niag kev xwb os. Txhob mus tom koj. Txhob cuab no ha phov, ntag kis dej loj loj tuaj lawm yuav tsis laj. Cuab kiag tej no mag cov au cov ntawd. Ntawm koj tau. Tej qhov tob tob txaus ntshai lawm. Dej yeej loj. Tej ntuj nag no. Tsis lam cuab tej no, koj cuab tej twg no? Tob tob. Txaus txaus rhiab koj cov nab koj yom. Muab rig tsuag tsuag rau koj na. Ua cas thaum ub peb ho chob na? Los. Tam sim ntshe tuaj noj tag los. Hav nrooj ntse txawj tuaj kawg. Yam ntuj los nag no ces nws yeej nyob tej ko. Es koj mus tim tej tob tob es txaus txaus ntshai, koj tsis paub qhov dej tob nej ntiav ne. No twb tsis pom kev li. Qab ntej. Mas cuab rau tag kis tau saum sab laj tsag tus coj mus rau me nyuam noj ib nyuag pluag xwb. Thaum ntawd mas neb tuaj cuab mas laib tej tug pam qhob loj loj yom. Luaj caj npab tsis peb rooj kuv thiaj tias kom cuab tuab ntws mas. Poob kab cua nab ntag yom. Neeg twb cuab heev tshaj tab sis saum ntawd ces nplog xwb. Tej no Hmoob tsis tuaj. Nplog lawm thiab nyiam, kuv txhob mus tej qhov koj tob tob. Ntawm koj xwb phov. Hauv koj xwb os, ntawm koj yus twb tsis paub na. Koj txiv txhob mus tob tob ha. Hais tsis tau ha. Koj cov tsis tuaj tim niam hlob mab teb tuaj, tuaj cuab sab tid. Tsis raws tus ntug dej ntawd nrad. Tab sis nws muaj nws ntse li os. Wb cuab nqis hav puag pem tus ntug dej pem los rau ntawm kuv tus txiv tsev ntawd na. Tseem los txog rau qhov no, ces cuab me ntsis me ntsis rau qhov no rau qhov tias sab rov qab pem tuaj ces nws muaj ib tug dej ntws qhov no rau puag pem los yuav pas ntses tuaj. Ces ntuj los nag no ces nws huam loj loj xwb, ho yog lub caij ntuj qhua ces nws me a naib xwb ob tus dej. Ces tawm rau ib tug dej loj loj sab nram no, tshuam rau tus dej los sab puag tom, kuv tias los tom laj huab los yom. Tus dej no mas loj tshaj plaws, tus no mas wb hla tsis tau mus wb tsis mus. Wb tuav kawg qhov no ces wb rov qab. No loj tshaj plaws tus no. Tej uas nag hmo hnub hmo ntawd los nag loj ces nyab yees tej no mus rau puag nrad yom. Ces lawv cov liaj tid ces txoj kev mus ces lawv mus ntawm qhov pom no rau sab puag tid xwb. Tab sis ntuj los nag no ces lawv tuaj tsis laib li. Tus choj ces twb nyob ntawm qhov no yom, pom tawm tawm ntawm qhov no na. Tab sis mas ntuj los nag no ces no lawv tuaj mus tsis laib lawv cov liaj sab tid os. Ces ntawm qhov no ces ob koj sib tshuam. Muaj ib lub los puag tom laj huab tod los tawm no, ho lub no ces los pem peb qab zog pem los tawm no thiab. Pem lub hav dej no kuv tus txiv tsev wb hais tias Thaum wb nyob nram niam peb lub qub tsev, wb lub qub tsev, peb rub dej lub kwj ha mas yog lub kwj ha no yom, tab sis nov thiaj li muaj dej xwb, puag pem lub hau ncauj puag pem qhov peb rub dej pem ces dej me hab. Ces kuv tus txiv tsev wb cuab raws lub kwj ha pem tuaj rau puag nram qab deg no. Koj txiv, dej loj dhau, nram no tshuav tus dej nram no hab tsis zoo cuab os. Tus dej nram no loj dhau os. Tus no mas lub caij ntuj qhua mas me a nab hab yom. Caij ntuj qhua mas yus twb kwm tau na, tab sis lub caij ntuj nag no ces thiaj loj no hab. Ho tus sab tod mas loj hov, tus sab tod mas tsis mus cuab. Dej loj dhau tiag. Lam cuab rau. Tuaj txog ib zaug ces twb yuav laib npev tej, ua laib zoo ces cuab rau seb. Hnub puas no yog tshav kub no ces mam pes nuv tej. Kuv hais los nag no mas nuv ntse tom tshaj. Pov ntawd tej los nws hais tsis hnov ntxhiab kawg mas. Tso koj ho txhob mus tob tob pem koj koj txiv. Koj mas tsis paub hais tias dej daj daj yus twb tsis pom dej cas. Xuas maub tas mas. Tso koj ho tau ha. Koj tsis yog tias hauv lub plawv thiaj muaj ntses a. Lub caij ntuj nag no ces qhov twg los dej tag ces ntawm ntug thiab hauv plawv los yeej muaj ntses a. Ho mus tob tob hauv koj na ha. Ntawm koj ha. Ntawm koog khaub koj pob tw ntawm koj. Tsis pom tsuag tej ko, ntses yeej txawj txawj hnov ntxhiab, ntses nws yog dab tsi yawg. Ntses nws tsis paub hnov ntxhiab neeg cas. Thaum ntawd xav maj mag cov ntses noj zaub thiab yom. Ntawd ntshe dim dim pem lawv tej pas los ho yom. Ntuj los nag no ces ntses tawm pem lawv tej pas los thiab, dhia lawv tej pas los. Yog koj tseem muab tej nrob koj rub ces ntses tsis paub mog. Txaus loj dhau. Ces wb cuab cuab ces tas ces tsaus ntuj no ces wb sim los nuv ib teg. Ib ntses tom tom. Ntiav dhau tej no yom, ntug. Txaus loj dhau. No dhau. Qhov txaus loj dhau. Txaus loj ntag. Muaj pas koj twb tsis muaj ib tug pas tuaj kuv nuv. Nuv ntses koj mas ntshe koj nyob koj ib hnub twb tsis muaj ntses tos. Pas cov npev los nrad xwb. Rau qhov zoo, rau qhov zoo khuam nroj hauv. Koj tawm koj. Li ces muab khi rau tus pas wb tas tas lawm. Khi rau ntawd ces wb cuab nqis hav tus tw ntug dej no rau puag nram no sis dej loj loj. Tib si xav mus qhov tob thiab. Dej no mas nplog nyias cog xyoob heev lauj. Ub, nram ko dej deb cas yog. Dej loj loj dej deb laj pem rov laj laj tom qab los koj txiv. No ces cuab tso peb tug tsis tag cov koj kav liam ntau dhau. Tag kis tuaj suav laj tuaj suav dhau. Tiag tiag mas dej loj loj me ntsis ntshai dej thiab. Wb xav maj tuaj pog pem lub hauv tsev pem, tuaj raws tus khoob no, tuaj tshuam rau tus no li kuv hais na, tshuam rau tus dej kuv tias los tom laj huab tod los li no yom. Los tom no los ho tus pem no los los tshuam no ces los tuaj tom no. Ntawm koj tsis cuaj, ntawm koj haj yam paub tas tus dej no yog ntuj los nag no yeej loj, loj tiag yom. Deb rau nrad. Yog caij ntuj qhua mas tab tom zoo cuaj, tsis los nag no ces yeej txaus ntshai zog tiag. Es yuav cuab qhov twg no mas? Koj tsis cuab ib tug rau no, tus no ntxim muaj ntses. Wb tseem tuaj cuab cuab no ho pom ib tug yawm txiv Nplog tuaj cuab lawv wb qab li thiab. Sib tw tuaj cuab xav tias dej loj no tsis tau luag tuaj no los nyias yeej tuaj nyias tas zaj zaj tas zog li. Lawv tuaj cuab lawv yus tuaj cuab yus li thiab. Dej loj loj no ces ua kuv hais tsis muaj zaub noj thiab ces lawv los lawv yeej tuaj mus yos raws ntug dej, yus los yeej tuaj mus yos raws ntug dej li thiab. Los nag ces tsis pom qab mus nrhiav zaub qhov twg noj thiab. Yuav los lub caij no ces los nag lawv tsis khoom muaj leej twg mus hlais zaub tej noj noj los noj tsis tau zaub li thiab. Cuab tej no ces muaj tib co niag ntses pam kab pam qhob ces qav twb quaj quaj twb yuav tsaus ntuj lawm. Wb cuab tav pem rov qab los rau nram kwj hoob no, wb yuav mus cuab rau sab tod no. Wb ho pom ib tug Nplog tuaj cuab cuab ces wb tias lawv twb cuab sab tod ces kav liam wb los sab tom no es wb los cuab rov qab rau nram qab deg. Ha, li koj nws nyob nws ko mas, nws nyob nws ko, koj khi khov rau khaub ces tsis ntshai os. Tus khaub ne, kom ntuj los nag los nws txhob ntws. Ua koj hais ua cuag koj ces los hais tsis pom los mos. Phob thaum ntawd koj tuaj ua zog ntawd nej tuaj mus cuab tsheej tav su yawg Nplog tsis laib nyiaj koj voj. Nej tuaj cuab ntses ces nws laib nyiaj koj. Ces nws hais tsis coj zoo kawg mas. Yog kuv ntshe kuv tsis laib nyiaj. Pom tsis ua cas. Nplog niam tuaj suav twb tsaus ntuj. Tag kis thaum ntawd kuv tus txiv tsev lawv tuaj mus cuab cuab mas mag tej tug pam qhob loj. Lawv noj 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 noj, lawv tsis xav noj ces lawv kuj nqa, nws kuj nqa ob peb tug ob peb tug los rau peb cov niam tub pem tsev. Ces ntu ntawd peb cov noj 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 ntses ua nws hais kuv tsis xav tseev ntses tag, rhuav tshaj plaws li thiab. Tab sis mas ob peb hnub tsis tau noj ces yeej rov qab nqhis. Ntshe nag hmo dej nyab lawm cov npliaj no yom. Cov liaj no twb xa nws rov quav nti tas li. Lawm lau rau tas. Nplog, Nplog yuav cog xyoob. Peb Nplog cov liaj Nplog tsis cog xyoob tuav no ntshe dej loj tuaj ntshe av mus tag yom. Yog kuv txhob tab tom nkees no kuv coj laib kawg mas tsis zoo no ces chim noj tsis tau mov koj txiv. Kuv saib tias koj coj nab koj twb tsis, kuv twb xav noj mov nyuaj thiab. Qhov tias yus tab tom qias neeg ub qias neeg no rhuav rhuav rau no ces koj, cas koj twb nrhiav ne. No ces kav liam mas cuab tus koj tso wb mus tsev. Ub, no dhau tsis tau a. Tsaus ntuj thiab no no tsis laib os, koj tshee dhau os. Tej dej no los nag loj tuaj ces nyab yees. Tej ntug dej no zoo nplog cuab heev, du lug. Nplog cuab sab tid, cuab sab tim no. Nyias tau nyias cuab nyias li lus. Tej xav ntau tias nplog thiaj tau cuab, nplog mas nquag nrwv noj tiag tiag. Nplog mas lawv yog txiv neej tab sis mas lawv muaj kas hav phij xoj poj niam me nyuam mas puag tshais pluag hmo nplog ua xwb os peb teb chaws no. Ces cov niam poj niam ces lawv tha qhob peeb lawv ua khwv khwv xwb os. Peb poj niam Hmoob ces peb pheej khiav pluag noj pluag haus ces xav ntau ces cov txiv Hmoob lawv tsuas mus tua qaib qus tua npua teb tua qauv tua nas tua noog, lawv tsis tshua tuaj cuab no na. Ho yam lawv mus los lawv mus deb deb tej qhov dej loj es lawv pais ntaus ntses tej. Tab rau xab mais no ces kuv yeej tsis pom cov txiv neej lawv ua ntawd li. Thaum ub kuv txiv lawv, kuv yawm txiv, peb tseem yau yau kuv yawm txiv lawv mus ntaus ntaus ntses puag nram tej naj cheeb los peb noj thiab, lawv mus los los ntses los peb noj kawg. Tab sis mas txij ntua peb los nyob rau pem nroog no ces yeej yog yuav tab laj yuav tab laj ces yeej yog khwv nyiaj ces pais yuav pas nis noj, yeej tsis tshua laib noj ntses thaj mab xaj ntses dej qus ntawd. Qus ntawd ces tab tom hlob nkawd thiaj li yuav yuav rau peb cov niam tub noj ces tsis noj me ntsis me ntsis ntawd xwb os, yeej tsis laib noj tej ntses thaj mab xaj ntawd heev lawm. Pub pem tuaj txog rau qhov no, tuaj txog rau qhov no ces ntuj kuj los los nag ces muab nplog cov liaj no nyab tag. Tus nplog hais rau wb tias qhov no laib 20 hnab, xyoo no ntuj los nag dhau es ua rau no muab nws lub liaj nyab tag li no li. Xyoo no ces los nag dhau heev ces no ua rau los nag xya hnub xya hmo ces twb nyab tau tsib hnub no nws lub liaj no. Tsib hnub no ces nws tseem tuaj mus saib, pw tsis tsaug zog li, tus liab liab qab mus nrad. Wb tseem cuab cuab npe no has tseem ceeb nws tag. Nws liaj qhov no ntawd ces ua hav iav tas li. Tab sis nws hauv liaj yeej qis zog, wb saib lawv cov no ib nyuag siab zog es twb tsis nyab. Nws hauv liaj qis qis ces no ntuj los nag ces nyab tag rau. Koj saib lawv tej no twb nyab thiab, tab sis nyab me me os, nyab kiag txij ntua qhov vau kiag no na. Ces ze no kuv tus txiv tsev wb ho cuab cuab tuaj kawg rau nram no ces tej zaum yog tag kis ntawd wb mam li tuaj xyuas. Kuv tus txiv tsev kom wb rov qab los pem no, kuv tseem nrog niag nplog rov tham tham saib nws lub liaj me ntsis me ntsis ces rov los pem no. Phob tus no ne muab cuab qhov twg? Cuab rau qhov koj. Nplog ntawd tuaj nram tej no liab qab pluag. Tsis ntshai yoov tom no, twb tsis nkaus yoov tom. Cuab tus koj ces wb pais. Tsaus ntuj. Twb yog 6 moos. Tab sis ob hnub no xya yim moos tsaus ntuj. Tsaus ntuj li tag zog. Coj mus cuab rau nram ko. Ua zoo saib na, tej koj muaj qhov puas xyoob. Dej kuj tsis tob, nws twb hla lawm mus tias. Lawv nws paub paub qhov chaw hla. Lam pom koj xwb mas. Ua koj hais os, ntuj los nag wb cuab puag pem cov niag hav khaub. Ntawm koj ntshe muaj txoj kev mus tim thiab ho. Txog caij ntuj qhua ntawd ces qhov twg los lawv hla tau tag mus rau sab tid, sis caij ntuj nag no ces qhov twg qhov txaus ntshai. Pub nrad, nram qab na kuv nyob nrad nrad. Pais ntej mas. Ntej ces wb pais ho. Pib nqig tiag, tsis los nag ib hnub no. Los nag ib hnub no ces nqig lawm. Wb pais tsev ho yom, tsam tsaus ntuj. Dej hav tsis nqig ceev mas tab sis los nag huam ceev heev, cov dej zoo no txaus txaus ntshai os. Nplog Hawb Liaj no ces tiaj ntees qhov no rau puag nrad, tsis zoo yuav li. Nplej ces tuag tag rov qab li, pw tag li. Muab tso tso movie tag kis lawv tuaj muab xyuas tag. Thaij movie tas li hmo no ib pliag wb twb txiav tso tag kis lawv tuaj xyuas tag. Kuv hais lus txaus luag tiag. Niam muaj leej twg tuaj cab tej no txaus txaus zoo no tab tom yus niag neeg es uas tsis muaj zaub noj thiaj tuaj ntsib xwb os, lawv ces lawv yuav tab laj noj xwb os. Lus txaus luag tiag tiag. Kuv tus txiv tsev noj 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 nws no kuv thiaj lus seb nws puas xav luag. Koj tsis cwj los? Es zoo koj tuaj cuab ib rooj no ne los? Koj txiv, koj tuaj cuab ib rooj no thiab sav los? Nram qab deg nrad los rau pem no twb tsis mag los? Muab tso kiag ntxiv koj ho koj txiv. Yog cov niag me nyuam ntse me me, me nyuam ntse pas npis no yog. Me nyuam ntse ntawd mas kuv tsis nyiam tiag. Nyiam noj cov kab mas muab rub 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 los noj tag ha. Koj cas no? Cuam dhau tod tag kis nim nyob tod, lam muab tso tej khaub koj mas. Los nag tshav kub los tsis paub lawm. Hauv xov tooj mas tseem muaj nag. Wb twb cuab mus rau puag nram kawg nkaus cov hav xyoob ploj ploj puag nram lawv liaj dej nyab tag nrad yom. Ces rov qab puag nrad rov qab los ces dej loj loj ces tsaus ntuj thiab ces wb xyuas me ntsis me ntsis no los mus thiab kho me ntsis me ntsis cov npev los mus ces wb tawm los mus tsev. Yuav tsaus ntuj lawm os. Wb ho cuab thiab, lawv ho tuaj cuab thiab, ntev mas pawg pes li lauj. Pom mas. Pom mag los koj kho na. Raug txoj khaub loj tom ko, tsob txiv qaum tom ko pob. Ub, lawv cuab ntau tiag yom. Lawv cov lawv xam maj tso thaub dawb vog cov no. Ntau tej no. Peb cuab tib tug koj xwb yom, pem no tsis tau cuab li yom. Lawv cuab thiab na. Ua cas kuv tsis cwj li a los koj txiv. Koj tsis tau cuab ua los cuab na. Tsaus ntuj thiab. Cuab cas ho tsis pom. Lawv cuab ntau thiab. Pag lug. Niag yawg no yeej tuaj cuab tas li ho yom. Lawv cuab ntau dhau. Lawv cov thaub dawb vog. Pas tas koj muab saib saib ntshe nws haj twb. Pas tas hais tsis wb cuab no mas los. Tus npev dawb paug ntawd hais tsis ib tug mas los. Koj txiv cuab tus koj tawm los wb pais tsev os, tsaus ntuj os. Nws xam maj hla lub hav dej koj mus mus los los. Hnub no ces coj coj nej sawv daws tuaj cuab xwb na, tag kis ntawd wb mam tuaj xyuas seb puas mag li cas rau cas na. Nws koj tej zaum tob tob nws thiaj tsis cuab hos. Koj txiv tsaus tsaus ntuj li no xwb laib los. Ntawd zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws na. Nej tseem qee nej sij hawm muaj nuj nqis caum kuv tus txiv tsev rau lub sij hawm thaum kawg no thiab. Es thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo os. Peb mam sib ntsib dua na.